Juma Dube engu District Development Committee Coordinator, silama members eJOC, silawo ama officials ethu ku district level. Sithanda ukuthi lapha bakhona bathi lotho babonakale ukuthi bakhona. Can you just stand wherever you are, members of the District Development Committee, including JOC? Yes, siyababona nampa basukumile, siyabonga. Silabe province bekhokhelwa ngubaba uMgoria omele umama uprovincial secretary. Nangu baba, silabo baba uSiboboyi, udirector ku Ministry ye Local Government. Silawo amanye ama officials asuka e province. Sithanda ukuthi lizwe libingelelwe la introducer. Siyabonga.